Kaon. Kaon, kaon. Kaon ba? Kaon. Ay, iluwa, iluwa. Mayon kog kaon, kaon. Kay gahapon pa kaway kaon. Arabing artihan nimo. Nagluto og talbos, wa nimo gikaon. Hmm? Nganong iluwa man jud? Nganong iluwa man jud, ha? Nganong iluwa man jud? Hmm? Kaon na, usapa. Usapa ba? Usapa ba? Usapa, ha? Usapa. Hmm? Usapa. Di ko ganahan na, di na mo usapon, ha? Sige, kana. Kana, ha? Kana ba? Yaban mo tarog tubig. Oh, inom tubig. Iluwa ra gihapon. Basta yung ganahan ka mukha og papel. Ah. Muna na. Iluwa gihapon. Muna na ba? Kana. Di gid. Yabag tubig be. Da tagam.